Nkhani ndimene ndithu Timothy Ntambo akuti apitiriza ma agendas zolinga za DR Saulos Klaus Chilima ndipo ati fundo zawo zikhalabe ndithu iwo azipanga kuzipusha kwambiri pakana ndithu dzikoli lizasinthe komanso lufunika utsogoleri wa nyuwani komanso atsogoleriso anyuwani. Izo ndi zimene amayankhula ku mwambo wa candle lighting. Komanso yankhulanso kuti pa 60 years of independence kuti dziko kutha 60 years likuyima palokha mwapezeka amanyaka ake ngati amene wawa kuti akuti ayisiza bwino. Ndiyeno kwenikweni tikudziwa kale kuti mwezi wa Juni kuyambira pa 1 Juni penepo tikudziwa kuti taluza ndithu anthu otchuka komanso kuti anali contribution yaikulu ku dziko la Malawi. Komanso chimene ndaphunzira chimodzi china chake chino kuti Malawi inuyo ndi munthu amene mukondera naye pa msomano nkhani ndikamba ndinu yosomano. Inuyo ndi munthu wabwino, inuyo ndi munthu wa nzeru, inuyo ndi munthu wamphamvu, inuyo ndi munthu wa sindikudziwa koma inuyo ndi munthu wina wake kuti zabwino zanu tikuyenera kukhala pansi ndikumakumbukira. Inuyo ndi munthu mmodzi amene sinoyipa, ndipo inuyo ndi simulakwitsa, ndipo inuyo ndi munthu I don't know koma ndi munthu wabwino kwambiri, wa smart, wa nzeru, opanga zinthu mwadongosolo. Inuyo amene mukuonera pano zonsezo suti anthu angakambe, ife suti tingakambe nkhani imene zuzu mboti nenda mwangu itika mwayi kuti ine ndikukuza panopa inuyo. Komano chimene tikudikira kuti mufe kaye mwalire. Mukamwalira muja tidzakhala kuyambira nzanu. Anali wanzeru, anali wachonchi. Ndiye mufe kaye pano pasinga kambeza ino. Pano pasinga kupanga support ili yose. Pano pasinga kupanga support. Au mara kawa mfuna yabanado siringa kupasa niso. Bigaga kuti mufe kana uzasonka drama tekasanga drama 1 million 2 million amali bana. Ma business akuvuta tsuri siringa uthandize. Ndama zilipo. Siringa kuvuta ni business. Sizokuvura ni mwana ukha. Maso amatemba. Suri zizo life ukundama ulibe. Kumana kunoku ngati kumalaiko tumadigira kuti mufe mukamwalira muchendere masonga pati aine hera kula ku ndenkhana yake ndi system yake limeneyo mufe kaye ndi chicho sichabwino ndipo muzalemekezedwa tonse tizayimilira pamene pano pacha ife tizayimilira mukabwera apo ife sitimayimilira yaye komano mukamwalira tizayimilira kubasani wale mwene funi mwarani mwafa ndenkhani zake. Anyway guys, mana we cameras.